Timasakbayan ni Lucano Radyo Drama, agdingdeng kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kinamin nga kailian iti asidig kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Pasensyakan anak, dahito lang ti sidata ita. Anya kayo lakit din ay tatang. Ti importante, makapangantayo ita. Ay, maladingitan lang amin anak ko. Kanayon lata na sardinas ti kapailak agatang na sidain ta. Saan aparikot day tatang? Ti importante, agkadwata, aglang-lang taamangan. Day ta tinapateg. Una, kanayon mo tin nakasta ti sidsidain ta anak ko. Di ka pa'y pulos may dasaran mo tin itinaimas amasida. Di kay kadagdanag tatang. Amok mo't nagtrabaho kayo. Tapno maisa ka ti panagbiag tayo. Nang runa ti panagadal ko. Ay, talagang amin anarigat ita ti bihag anak. Oray ti trabaho ka. Nakapsuto na pagbirukan. Pararamidak ti amin. Tapno may saganak ti masakbayam. Isong ay gagaad ko tagtrabaho. Amo ka marigrigatan tayo itatatang. Mas importante kanyak ti adda kayo akanayon iti sibay ko. Adda kayo nga agsaksakripisyo para kanya. Julia, anak. Kabailan tayo daytoy tatang. Tinapatag, nasalunat tayo. Dakon. Sige anak ko, agmerienda ka pa lang iti biskwit dita. Da kayo ngay tatang? Nagmerienda kayo ka din? Okay aklang anak. Medyo ado ti trabaho ita iti sapatusan. Ado agpapaaramid ita iti sapatos tani. Dandani manan ti panagsasarag. Nasayat nga rin no kasta tatang. Hay, agyaman na kiti Diyos. Taado pa'y laang ti agtalak iti aramid yo. Oray kaskasano anak, at dapay matlaang dagiti sukik. Amom Julia, nataduma, mapampanunot ko. Talaga adandani saan nga umanay ti mabirberokak para kadata. Okay laang day tatang. Amo kasaan analaka ti trabaho yo. Kabailan tayo daytoy. Agyaman nagtaman nakawat ka anak ko. Sana bale. Diyak mapukpukawad iti namnama apo mintas tumot lang ti kabibiyag ta. Siyempre tatang, katgapo day ta iti tulong ti namarswa. Agbalin tumot laang ananam ay ti panagbiag tayo. Amom anak, day ta ti pagbilibakken ka. Napigsa ti fighting spirit mo. Oray kasano arigat, madairan ta, gapo iti kasta akababalin mo. Masapol ama iyanay ko to'y balon ko para iti break time. Ganti pagpletek inton madamdama. Oh, Julia. Apen na kauno nagtipang panunutam. O may kan, mapantan iti kantin. Dandanin malpas si break time. Sige laang Ruben. Medyo agim impedak namin ita. Anya kalakit din aya Julia. O may kakit din. Ilibre ka iti kantin. Ha? Talaga? Di kagdanag. Okay aklaang. Sana masapol nga ramidam dayta. Seryoso ak Julia. Amok nga gimimpod ka ita. Isang oras tulungan ka. Librek da ito yan. Tapno makaimpod ka. Amo mo Ruben, napalalo ti kinaimbag mo. Agyaman na katalaga kan ka. Awan na nyaman na Julia. O may kakit din. Mapantan iti kantin. Agpili kayo dyan, nanya ti kayat makanan. Sige man langan. Ay, agyaman mo na na. Nagsingpot ka talaga. Ay, wan gayam.
Awan ka di ti sukat dagiti ngar aramidem. Ha? Anya ka matin, Julia? Sanak nga agoffer nga ilibri ka, amang namnamak iti kasukat na. Agyaman na karod no kasta, Ruben. Ay na, nagadumot tanti ipaarami diya sapatos, ma'am. Agyaman ako una iti panagtalakyo kanyak. Ado at talaga, tapno at da reserba dagiti apo, kinton pa nagsasarak. Nasaysaya at hindi sigurado, sapay pa nagtutudo manan. Huwag nga rod, ma'am. Nasaya at daytaan na panunot yo. Anya nga iti kayat yo adisenyo ti sapatos sa paarami diyo. Kaya't ko kumadyay na lagda, ngam nalagan nga usaran dagiti ubeng. Makaamo ka no anya ti aramidam adisenyo. Basta naitad ko kan dagiti size nga aramidam. O sige, nalakalaang dayta, ma'am. At dagiti nalagda ang materyales sa mabalin tayong aramaten. Ken adamot dagiti nagduduma a disenyo ang mabalin nyo a pagpilyan para iti maaramid a sapatos dagiti apu ko yo. Manungay mo ti presyo ti may sa apares. Depende dayta iti disenyo ang mapili yo, ma'am. Ken iti materyales nga aramaten tayo. Ang di kay agdanag, taykan kayo iti special price para iti kada sapatos a paaramid yo. Ay na, sige man nga rod Manuel. Basta aramidom doon niya tinasayaat para kadagiti apukok. Amumat anapatagdaunay kanyak. Amok dayta, ma'am. Kat sigurado anapintas kan dekalidad ti sapatos nga aramidak para kadakwada. Kat ulitek tagyaman kada kayo, gapu iti panagtalekyo kanyak. Gapo tanasapa ak anaulila iti ina, ison titimakder kas ama ken ina. Basik ti sweldo ni tatang, kat no maminsan, di pa'y umanay a para iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Iso asya, agar arami dakmet iti pamuspusan tapno makaimpeda, kat matulungak ti amak. Naimbaglakek din taadda dagiti nasisingpet a kaadalak, apasaray mangilibre kanya. Kat ti amak met, saan nga agsarsarday a mangipampamuspusan iti amin para iti inaldaw a panagbiag mi. Nay anak, adda kamot gaya man dito'y balay. Wan tatang, itaypay. Sa dino ka di tinagapon nyo? Nagapwa ka di balay daan tim Alordes. Napanak man bimulod iti pagbayad ta iti kuryente. Ah, kasta ka di tatang. Wan Julia, agdyo nga minan tay bil tayo iti kuryente. Sapay di pa inala tay may sa kliyente ti impaaramid na kanya ka sapatos. Sana bali tatang, umay nang tumot laalaan dayta. Sa bagay mo't kit di anak ko. Tapno mabayadak mo't laadagos si nabulod ko kung Antim Alordes. Ala, mabit lang tagidasara kung tamangantan. Tapno makainan nakamutan tan eh. Masapak ang tumanin na mapanag-eskwela inton bigat. Madamdaman ton tatang, jakpay mo't mabisin. Kan masapul ang mairing Pasko ti aramidak. Sige nga Rod. Basta di mo liwayan ti mga nasakbay nga ginanaka. Inaklag sukat. Sige lang tatang, saan da kapag danagan? Mangan ka no makariknaka iti bisin anak ko Sana rumbang aglangan ka amangan. Wan tatang, lepas lang ter aramidak.
Malangarod anak ko, makaamu ka pa ila ditaw. Kasano nga tayo matulungak ni tatang para itinal daw ang pagkasapulan mi. Amo kasaan nga umdas ti matmatgadan na. Iso ang masapul nga agarami dakiti pamuspusan tapno makatulong akan kuana. Ay nga ta. Kasla mo ko na. Padasag man ti agla ko iti tinapay iti pagadalan. Juan, padasag ti agangkat iti tinapay iti amamok a panaderya. Sakon to ilako iti pagadalan. Julia, anya di taimat mo? Tinapay Ruben, padasag man ti agla ko dito'y pagadalan. Tapno adda extra income. Wow! Mayata! Ang maguray ka man? Apay akilatan na panunot mo tagla ko iti tinapay diti pagadalan. Amo mati sitwasyon mi ka ni tatang ko. Makamkamtod kami. Iso na panunot ko ti agla ko iti tinapay. Tapno adda extra income mi. Unyag paisan niya. Narigat na talaga ti kasasadyo ita ka ni tatang mo. Nang runak at isulang ti mga isaksaka diti amin. Apay nga minadikag daw iti tulong kadag iti kakabagyan yo. Ruben, jak kayat ti agbalin a padagsan kadakwada. Jak kayat ti mangnamnama iti tulong da. Kayat ko asya ka mismo ti mga ipamuspusan iti amin. Bili baka talaga kang ka. Uray na rigat day ta. Suportaran ka. Tulungan ka aglako iti tinapay. Agyaman nak Ruben ha. Dakkel at tulong kanyak day ta. Jak ni namnama akastoy kakasuportib kanyak. Agayem ta Julia. Kataramidak ti amin. Tapno matulungan ka ang makalungaw. Tulungan kay tinapanunot mong extra income. Sapay la ko maharod. Taado ti malakwan ta Ruben. Sapay la ko ma. Nay, Julia, itaman pa'y anak ko. Naladaw ka, nagawid nasipngatan kan. Wan nga rod tatang. Impaibus ko pa'y ngamin dagijay lako. Anya tagila ko ngay bagbagam. Tinapay tatang. Nakapanunot akiti wagas. Tapno uray kaskasano. Makatulong kada kayo. Anak, mangan mo't no marigatan ka iti dayta na strict mo. Amo ka narigat. Kayat ko ti makatulong tatang. Ngam saan mo tanas kan nga aramidom dayta Julia. Taandamot trabaho. Ti kayat ko kat maipamaysam ti panagadal mo. Di yung pagdanagan ti panagadal ko tatang. Basta, kayat ko mati agtrabaho tapno makatulong kada kayo. Tapno saan kayo marigatan unay? Amo ka na patag ti panagadal. Kayat ko mati makasuro iti sa bali abanag. Anak, ubing ka unay, tapno maadaan ka iti kasta responsibilidad. Agadal ka kida na imbag, katbay anak nga agtrabaho para kadata. Amok nga ubingak pa'y tatang. Ngam talaga nga rod akayat ko ti makatulong. Kat amo ka saan ko amarami dayto nga agmay maysa. Iso nga rod nga agtintinulong tayo. Napatag tarapaap mo anak ko. Ngam napatpatag kanyak anaragsak ka. Kan adayo ka iti paggad. Iso adi mo ko maipilit dayta anak ko. Promise. Okay ak tatang. Didak pagdanagan. Talaga akayat ko ti makatulong kada kayo.
Julia. Kaslado ti ilako tayo ta. Nasapaak nga rod anapan nagangkat iti ilako kitay. Tapno makaaduta ita. Nang runak at adumot dagiti kaadalan ta, amayat agumatang ka dagiti ilaklako ta at tinapay. Nalabas ka, Julia. Naggagat ka talaga. Ngam sigurado saan na kompleto ti turog mo. Ngamin, kung naman nasapa ka nagangkat iti ilako matinapay. Di ka mababalaw. Gaputakas ko namon. Kaya't matulungan ni tatang mo. Pudno dayta, Ruben. Basit laang a sakripisyo daytoy. Tapno matulungak ni tatang ko. Amom, maragsa ka na ka makakit-kita iti kinagagat mo para iti amam. Kat agyaman nakmat kan ka, Ruben. No saan aga po iti tulong mo? Nalabit? Diyak ka bailan nga agmaymay sa daytoy. Awan ti rumba nga pagyamanam, Julia. Takasitin ako nakon. Agayim ta. Rumbang lang nga rin nagtinulong ta. Ruben, Tababay ni ti kastangar aramiden ta. Sigurado nga agbalin anayas ti amin. Malang rodan, sumbruktan dita universidad. Ididamo, talaga asaan akayat ni tatang tinapanunot ko maaramidan. Nam impilit ko, aging ga iti imanugot matlaan. Dakkel mo tapagyamanak, kaadda ni Ruben agayam ko at tumultulong kanya. Naagla ko iti tinapay ijay pagadalan. Oray tinapay laan ti ilaklako, dakkel at tulong kada kami iti ama, timatmatgadak. Para iti inaldaw a pagkasapulan mi. Agingga idi umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Kumusta mo ti panaglakom, anak ko? Diyak unay nakalako itatatang. Nagado nga min ti rumbang ama iring pas iti pagadalan. Tadandanin ti graduation mi. Sana bale. Oray no di ka nakalako iti adu itakas iti nakunam, Julia. Okay laeng. Ngamin, masapul ngay prioridad mo ti panagadal mo. Amo ka nariga ti sitwasyon ta. Kapatgan ti edukasyon mo, anak ko. Wan tatang. Talaga kayat ko ti makatulong. Ngam, masapul nga una itadag iti masapul ama iring pas iti pagadalan. Rumbang laeng, Julia. Di mo ba ibaan ti panagadal mo? Taday talang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Asa na maala ti asino man. Maawatak tatang. Diyak kaya't nagbalin atubang iti panagadal mo ti kastangar aramidam. Di ba naglaklakom iti tinapay iti universidad? Diyak kahit niya agbalin na padagsan kan kadayta. Dahito iti tandaanam. No makalpas ka iti panagadal mo, matunoy mo to dagiti arapa mo iti biyag. Kat maiyaon mo to ti bagim iti rigat. Agyaman nagtatang. Ngamin, amok nga da kayo akanayon ang nakasuporta kanyak. Anyaman ti tartari gagayak iti biyag. Agtinulong ta, anak ko. Basta aramidam ti rumbeng para iti panagadal mo. Adda na pintas adamag. Anya day ta, anak ko. Inton umay a Domingon ti graduation mi. Ket,
Siyak, ti salutatorian iti klase mi. Anya? Agpaiso, anak? Ne, agasong may data. Tultulungan nak lang arudan amanggad ngam kinabaulam pa'y agbalin asalutatoryan. Jakmat ni namnama tatang. Katagyaman nak iti suportayo kanyak Kastamot ka ni Ruben. Iso ti may saan nagbalin nga inspirasyon ko. Iso ti may saan ang patibkar iti pakinakam ko. Ay na talaga maragsak anak ko. At dati mawidam. Nakasingsingpat ka nga ubing. Katsyak ti saksi iti amin a sakripisyong anak ko. Iti panagadal mo man, wano iti panagtrabahom. Kat ita, adtuyan ti bunga ti sakripisyong anak ko. Agturpos kan iti kursom. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko tatang. Kayat ko ngamin ama ipanakkaldak nga anak yo. Kat sobra-sobran ti baligim anak ko. Babay ni ti kasta makit kitak. Mamati ak nga adayon to ti magteng mo. Kat uray anyan to pa'y akita ti panubok ti dumtengken ka. Amok amabailam to ti amin anak. Ikagumakapagbaligian dagita panubok tatang. Saan lang asyak ti mangipampanakkelken ka anak ko. Ultimo dagiti kakabagyan tayo. Tati ko nada. Kinabaalam ka no ti amin adi ka man ladimawat iti oray basit at tulong kadakwada. Iso nga inton graduation ko tatang. Kayat ko ada kayon to ti kadwak amangala iti award ko. Rumpong laeng. Agapo sa klakit din no saan nasyak ti kadobe ti intablado. Katamom anak. Excited akon adumteng ti panagturpos mo. Julia, kumusta trik na mita? Taumadan ti graduation tayo. Ay, kasta unay aragsak ko, Ruben. Iti pa naglabas ti tawon, kabayatan ti panagadal tayo. Nariknak dagiti panubok adimtang kada kami kani tatang. Ngam, napagbaligyan mi ti amin. Babaan iti panagtinulong mi. Kan, dagiti tulong dagiti kasken kaanasingad apagayam ko. Julia? Naskan nga agbalin tayo anatibkar. Kan buyugan tayo iti gagat kan sakripisyo. Tapno matunoy tayo dagiti arapaap tayo iti biyag. Saan tayo arumbang asumuko gapo iti kinarigat. Pudno day tangay bagam Julia. Kat may sakang ehemplo. Taga po ka dagiti sakripisyom. Dandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Kaya't kamot apagyamanan. Gapo iti impakitam asuportam kanyak, Ruben. May saka na pudno agayam. Agyamanak, tanagbalin ka aparte iti panakigasang-gasat ko. Amumot ni aramidag ti amin para ken ka. Takas tati kinapatag mo kanyak. Suportaran kay ti amin na kayat mo nga aramidan. Amok nga agayam ta sipod pay. Ngam, saan nga ta sobra-sobra matan ti kasta nga aramidam? Saan, Julia? Tabasta para ken ka. Nakasagana ka mga ramid iti amin. Kat panagkunak. Panawon mo't siguron. Tapno maamuam no apay. Napatig ka kanyak, Julia. Saan lang nga kasgayam. No di kat nalablabas pa'y. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruben? Ay ayatan ka, Julia. Nabayagan. Manipod pa idi. Adan na isang sangayan ariknak para ken ka. Agpaiso? Iso matlagayam. No kasta, sa anak nga rod ang nagbidot iti panangipagarop. Ngam saan ka nga apuraan, Julia? Nakasaganak nga aguray, no kasta tigayat mo. Uray ka sa no kabayag. Tinapatag kanyak. Di na kumaparita ng mga ramid ka dagiti sigod nga aramidak para ken ka. Talaga nagsaya at kaatao, Ruben. Iso asaan ka narigat nga ayatan.
kinapudno na. Adamotan marikrik nakparakan ka. Ha? Napatag kamot unayan kanyak, Ruben. No kasta. Ayatan nakmat, Julia. Wen, Ruben. Ay ayatan kamat. Unay-unay. Kablaawan ka iti panagbaligim, anak ko. Agyaman tatang. Amok, nagregatam ti amin tapno makaturpos ka. Saksi ak kadagiti sakripisyum, Julia, anak. Uray da kayo tatang. Sobra-sobra ti sakripisyo yo, tapno maisaka jo ti panagadal ko. Kastamot tan ti panagbiag tayo. Iso nga agyaman ak unay, tatang. Obligasyon ko day takas amam, anak ko. Iso asan arumba nga pagyamanan, nak. Kaya't kunto kumamot ngayam amo kada kayo ni Ruben, tatang. Ah, Di ngayon nasingad agayam ko, manipod pa idi. Di kanayon amang tulong kanya kiti panaglaklakok. Kan, nagbalin nga inspirasyon ko. ay katuwan na, anak ko. Ta kayat kumutin amam amo day ta Ruben agayim mo. Amo kadakkel matin na itulong nakan ka. Wan tatang, kadwak ni Ruben iti daytoy apa nagbaligik. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, ni Ruben, kat saan laangan agayam para kanyak. Ah, Agayan ayat kamin, tatang. anya? Sandak ko makagura, tatang. Nagturpusak mo dun saan ka di? Anak. Saan ka akagura? Apay kit dinaguraan ka. Naklataklaan. Sigurado ka ka din kan kuana. Kinapudno na, tatang. Kunakno gayem laang at talaga ti pangibilbilangan na kanyak. Saan mat gayam? Sa bagay, no panunutan anaimbag, nakadkadlaw anak ko. Naitalagan pa ng tultulong nakin ka. At dalakit di kaya't asawan day ta. Wan nga rod, tatang. Kasta unay aragsak na, idi inaklon ko ti ayat na. Ita, mangrugi ka manan iti sabali nga agpang tibiyag mo, taadan ka ayan ayat mo, anak ko. Ang amok akabaila matimbangan ti amin. Kat amok nga adayo pa iti magtag mo. Kat itapay laeng, ibagakon kan ka. Ipatag mo ni Ruben, akasmat iti panang taripato kan panang ipatag na kan ka. Wan, tatang. Katsapay ko ma, takanayon da kami at tarabayan. Siyempre adak lang ditoy. Kat mamatya ka mapagbaligyam ti amin nga aramidam. Agyaman na, tatang. Nasulsurok at ibaligi, kat saan laang a resulta ti kinaintelihente, no saan kat abu nga ti gagat, ken panagsakripisyo.
Iti tunggal rabii apan naturog ko, kan panagriing ko itagsapa, marikriknak na agturuma kon iti dalan ti baligi. Ngam ti baligi kat saan ko anarangpat nga agmaymaysa. Ti panagsakripisyo, kat naaddaan iti pateg, babaan iti tulong datatang, ken ni Ruben akaayan ayat ko. Kadag iti padak na addengdengeg, sapay lakuma, tama ibiyagyo ti palimad ti baligi. Tapno magunodyo tinasamit abunga daytoy. Dayta kat babaan iti kinagagat, panagsakripisyo, ken panagayat iti kinatao. Sapay ko mamanang tanakaibati iti inspirasyon ti padas ko. Tuy pagayam mo, bilibak iti padas mo, ken dagiti napasaram, sakbay anagunod mo ti baligi anan nanamom itan. Agasem, nabalansem ti panagadal mo, ken ti panangtulong mo iti amam, tapno maisakadyo ti panagbiagyo. Impakitam ababaan iti gaget ken panagsakripisyo, kabailam agunudan ti anyaman ataro tarigagayam iti biag. Sapay kuma tamatadinayon ti nakagунod mo, kada di ti tartarigagayam iti biag. Ket kablaawan kayo ken ni Ruben anobyom, tanagbalin anabaligi ti panagtintinulong yu adwa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Uyay na bannog ken ubing paylaeng, pinili ni Julia ti agtrabaho ngim sana binaybayan ti pagadalan. Daytoy ti pamaneknek at ti edukasyon ket dalan, ang makalpas iti kinapobre. Isurat yu man iti comment no adamet kada kayo, akas iti Julia. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Kumusta ti trabaho, anak ko? Mayat mo't nanang. Kasla tagi kurang kon ti sweldok. Makamkamtod tayo ngaminan iti inaldaw a pagkasapulan tayo. Kasla kayat ko tagaplay iti sabali at trabaho, nanang. Amang marigatan ka nga agsapol iti sabali at trabaho, anak ko. Laglagi pam, adi mo intuloy ti panagadal mo. Saan ka nakaturpos? Amo ka narigat agsapol manin iti sabali at trabaho, nanang. Talaga kayat kung to umikat iti pagtrabaho kita. Anya tamuta, nanang. Ang mga nada sabali nga oportunidad a sumangpat ka data. Amom anak ko, suportado ka iti amin a desisyon mo. Ngam di mo ko maliplipatan, anasaysaya at tinatalgad ti pakinaka mo iti pagtrabahwam, ngam tinangato asweldo. Napatag ti trabaho, ngam saan ko maaday ito iti agbalin at ubeng, tapno rumagsak ka. Ken maadaan ka iti komportable a panagbiag. Amok day tananang. Talaga ngamin nga amkag, asanan nga umanay ti mabirbiro kak para kadata. Amom anak ko, mas napatpatag kanya ka makitkita ka anaragsak, ngam ti anyaman a material a banag. No iti panagkunam ket mas makatulong kan ka ti agbirok iti sabali at trabaho. Suportaan ka iti dayta pangedeng mo, anak ko. Agyaman ak nanang. Agyaman ak iti suportayo kanyak. Amo ka makabiro kakngot lang iti nasaysaya at ken nataltalgad at trabahok. Anak. Iso arugya kun ti agsapol, nanang.
Naimbagngal daw yu, sir. Nakitak da ita nakapaskilita yan ti pestuyo. Kaya't ko kumata-apply iti trabaho. Kaya't mo ka di timang rugi kas gasoline boy, Barok? Uwan, sir. Okay. Ibagaman kanyak. No apayasi ka ti rumbang apelye ngagtrabaho dito yung gas station ko. Sir, nagagitak nagtrabaho. Ken maanusak ta niya man na rumbang atrabahuak. Ken kang runaan na. Amok tagin 13 kadagiti umaya customer, sir. Ken amok ti makibagay kadakwada. At saka din experience mo agtrabaho iti gasolinaan. Awan pa'y, sir. Ngam iti sigod ang nagtrabahuak. Naparta ka na adal ko ti amin. Gapo iti pa ng sistar dagiti kakadwak ijay. Ken nagbalinak makayayo ka dagiti customer. Ken nasursurok amin na trabaho, sir. Kapag alam ka dito ang trabaho, itanyaman nga oras, akasapulan da ka. Uwan, sir. Mabalinak ba't niya full time? Ken iti uraan niya nga oras sa masapul dak. Okay lang kanyak, sir. Bueno, sige. Alangan kan. Anatlagan mo, Barok? Joaquin, sir. Kaano ka di mabalin namang rugi? Di uray tanong niya ti kunam, talaga nga bin nga kurang kami ti tao. Wanya, kayat mo? Sige, sir. Kayat ko. Katagyaman na kiti panangawat yung kanyak. Kumusta nga iti panagbirok mo iti trabaho, anak? Nanang, nakasara ka kon. Nang rugi akpay nga rudan ang nagtrabaho itay. Isa, na ito naladawa ka nagawid. Ha? Kasta ka di anak ko? Nagpartak ka mo na nakasapol iti trabaho. Anya nga'y matatrabaho tinastrak mo, Joaquin. Gasoline boy, nanang. Iti dakkala gasoline station iti kabangibang nga ili. Ay, kabaulam nga taday ta trabaho, anak ko. Anya nga'y nga oras ti trabaho. Mangrugi kita alas 5 iti parbangon. Aging ka alas 5 umot lang iti parbangon iti sumarunong aldaw, nanang. 24 hours nga minta operation ti gas station. Ang saan mo't kita permanente ti kasdi nga oras ko. Iso na lang, anyaman niya oras sa kasapulan dak, sumrekak. Ay na, maragsakan naktadan sa bali at trabahom, anak ko. Ang saan nga ta narigrig at ti kasta nga schedule ti trabahom ita. Ay kumusta nga iti umuna nga aldaw apa nagtrabahom? Nasayat mo't, nanang. Tainsuro dagiti kakadwak ijay dagiti rumbang nga aramidak. Nag-enjoyak nga rod, nanang. Ngamin, agdoduma at tao ti nakapulpulapul ko. Ay, basta say-saya atam ti trabaho mo, Joaquin. Kan aganad ka, nang runa no kasta nga ag-duty ka iti rabi Di kay agdanag, nanang. Ada security guard mi. Iso na talgod itayan mi. Kasta aya. Ay kat, anya ngay matimakunab kadagiti baro akatrabahuam. Nasisingpot da, nanang. Madadaan da mang isuro kang tumulong kanyak. No, adati jak mo may papaniti trabaho mi. Ay kat si Kangay, okay ka kadilaang. Saan ka unay amabanbanog? Medyo makabannog, nanang. Nang runa no adati customer. Ngam na ragsaka kiti trabahok. Ken, amok ang makatulong kanyak tinaikari asweldo kiti makabulan. Ngam jay kanayon ko nga ipalagipkan ka, Joaquin. Napatag ti trabaho. Ngam masapul asalwadam at ti bagim kan ti salunat mo. No adda problema, di ka bumdeng amang ibaga kanyak. Wan, nanang. Katagyaman na kiti support tayo. Amok alumagan basitan ti panagbiag tayo. Gapo iti kabarbaro at trabahok. Wan, anak ko. Katsapay ko tagnanayon anaragsak ka iti baro at trabaho.
Daytan ma'am, okay yan. Sigurado ka full tank? Diyak kaya ti mataktak, agdardarasak. Yes ma'am. Ada ka di pa sa balya kaya tiya paaramid? Anya pa'y ko ma. Kas ko may ti windshield cleaning. Wenno, i-check tayo ti oil tilugan nyo ma'am. Ay, saanan? Saan ko masapol dayta? Kan kunak magdardarasak, saan ka di? Okay ma'am. Mabit lang, tinakalaan ti resibo yo. Darasam. Mabit lang ma'am. Ay, anyan. Nagsuplada mo tanday ta babae. Ma'am, ato yung resibo yo. Ay, unay mo tanday dya customer. Nalas to ugali na. Ay, talagang agdodoma ti ugali dagiti customer. Ken, nababa ti pagkit-kitanda kada kami ang gasoline boy. Ngam kasi ti kanang ipalagip kanyak ni nanang. Agtali na edak na pa kumbaba. Nang kuna kadagiti customer. Ken, amo kaday ito mo ti tartari gagayan ti boss mi. Tapno madupay ti customer nga umay agpagasolina ditoy. Adu dagiti naalas ti ugali da nga agpagasolina. Namsan la ang asya ti pakapaspasama kan ti kasjay. No di kat uray kadagiti daddumapay akakadwa. Adda dagiti katrabahwak asaan ang makatupal kat masungbatan da dagiti customer. Ngem siya, jak pulos inaramid manang, gapu iti kanayon nga ipalagip kanyak ni nanang. Kan ti boss mi, amasapul akanayon ti panagpasensya. Iso nga uray kasano ti kinaalas ti trato kanyak ti customer, jaklatan ikaskaso manang. Ti jakam mo, kanayon gayam apaliiwon nak ni boss, ti akin kukwa iti gasolinaan. Naglabas pa iti panawan, kat medyo nagdanaga. Idi kalaat a pinaayaban nak ti akin kukwa iti gasolinaan a pagpapaaya. Sir, pinayabandak ka no? Wen, Joaquin. Ada ngamin importante nga ibagakan ka. Anya data sir. Oh, relax ka lang. Amom, Joaquin. Iti sumagmamano na bulan na kaadam dito gasolinaan. Nakita ti kinagagat, kanti pa nagbalin mo na respeto kadagiti customer. Nga uray no nababa ti pagkitkitaan daken ka. Kada kayo, kadagiti kakadwam. Sikalang tinapaliw ko asa napulos anang tutop kadagiti naalas ti ugali da a customer. Sir, aramidak lang ti rumbang. Tapno agtali na itinasayat a serbisyo tayo kadagiti customer tayo. Good. Husto day ka. Nakita ko pa iti dedikasyon mo iti trabaho mo, Joaquin. Ket, kaskan ka ti kasapulak unay dito'y negosyo. Gapo iti day ka. Ingkadyan ko adutukan kan ka supervisor iti gasolinaan. Ha? Paiso, sir? Sigurado kayo kaditi dayta, sir? Nabasa yung siguro itin-submit ko resume. Sana ka nakaturpos iti panagadal ko. Undergraduate ak. Wen, saan na nailibak kanyak dayta?
Amo ka kabailam ngay matunan da ito gasulinaan, Barok. Kan, patsa ka kabailam ti responsibilidad ti may sa supervisor. Nakitak ti potensyal mo, Joaquin. Katambok nga dupay, ti mabalin mo ang maitulong iti dayto ani kusok. Sir? Amo ka na sayat ka tao. Isungag talakak, akabailam ti inted ko kan ka posisyon. Ken, makitak ngamin adakkel di panagraum kan kadagiti katrabahwam nga uray dinanon mo lang ida ditoy. Oh, mayat ka kadi, Joaquin? Sige sir, aramidak ti amin tapno nakarkaro pa yung progreso to yung negosyo yo. Very good. Amo, Joaquin, lakaya kon. Kasapulak matan ti kadwa kamang imaton iti dayto ani kusok. Katamok ngagbalin ka na saya at nga ehemplo ka dagiti kakadwam. Tapno nakarkaro pa ya saya aten dati trabaho da. Agyaman na kiti panagtalik yung kanyak sir. Kat ikarik asaan kayo ang mapahay ka dagiti expectations yung kanyak. Aramidag ti amin nakabailak. Tapno sana masayang ti panagtalik yung kanyak. Nanang, adakon. Ada na pinta sa damag ko para kada kayo. Nay, anya da ita. Kasla naragsak ka asimbang puta, anak ko. Wan nanang, talaga naragsakak. Napromotak nanang. Ha? Anya? Na-promote ka, kunam? Wan nanang, syakti dinutukan ti boss mi amang imaton iti negosyo na gasolinaan. Agpaiso, anak ko. Na, kasanungay napasamak da ita. Kanayon gaya mapalpaliiwan nak ti boss mi nanang. Nang runa, no kasano ka makilangan ka dagiti customer iti gasolinaan. Oray dagiti nalas ti ugali da customer. Kinabailak ngay handle. Kaya nakita na kano ti dedikasyon ko iti trabahok. Iso kinasarita nagpara iti promosyon ko. Ay na, naragsakak para kan ka, anak ko. Amom ka di aday tati kanayon nga ikararag ko iti Diyos. Asapay kumata dumteng to ti aldaw ama italuka iti pagpapayam. Kat natungpalon dagiti kararag ko, anak ko. Kasladyak pa'y lang arod mamati nanang. Nga maramidag ti amin. Tapno maipanaknak ko iti boss mi, asaan na nagkamali anang tad kanyak iti dayta responsibilidad. Ipanpanakkel ka, Joaquin. Amo ka nagbungan ti kinasaot mo nga trabaho. Adakla ang dito'y akanayon anak kasuportaken ka, anak ko. Katagyaman naknot kada kayo. Gapo iti kanayon na panang patigmaan nyo kanyak. Gapo iti kanayon na panang bagbagayo kanyak. Da kayo ti inspirasyon ko, nanang. Good morning, ma'am. Si kamanan? Italamanan nga agsubliak dito ang gasolinaan. Ngam si kamanan tinakitak. Ma'am? Sige, i-full tank mo tilugan ko. Mabit lang, ma'am. Ay, jaket aguray. Agdardarasak. Sir, siya konti mga sikasakin ni ma'am. O sige, David. Sayatong ti serbisyom ka ni ma'am, ha? Yes, sir. Sir? Aw-awagam na ito'y gasoline boy, iti sir? Ha? Sorry, ma'am. Ngem ni Sir Joaquin ti boss mi. Anya? Nagbiitan? Kasla kaano lang day di umay ko dito'y. Kat si kapay tinagkarga ti gasolina tilugan ko. Kasla saan na ka mamati? Agpaiso ti bagbagak, ma'am. Ni Sir Joaquin ti boss mi itan. Okay. Kaslado tinabaliwan dito'y gas station nyo, ah. Puno day ta, ma'am.
Tapno na say-sayat pa iti maipay a serbisyo kadagiti kas kada kayo a customer mi. Well, nasayat no kasta. Anya tinagan mo itayan? Wakin ma'am. Katsapay ko matama kontento kayo iti serbisyo a maipaay kada kayo ita. Katnamnamaan mi. Nga agbalin kayo na regular a customer mi dito'y gasolinaan. Good morning, boss. Pinayabandak ka, no? Wen, Joaquin. At napatring nga ibagakan ka. Anya day ta, boss. Agbakasyon na kiti sumagmamanungal daw. Health concern. At ang amin dagiti check up masapol may sayang katkanyak. Ha? Ada sakit niyo, boss? Kumusta kayong arudan? Joaquin, tinakpagdanagan. Okay, ak. Makamuka pa lang dito yung gasolinaan. Kahit namnamak, ngagbali na nasaya at tipanang imaton mo iti negosyo. Agyaman na kiti pa nagtalik yung kanyak, boss. Namnamain yung aramidag ti amin nakabailak. Tap nagbali na naanayas ti taray ti negosyo yo. Kabayatan ti kaawan nyo dito eh. Agyaman hak no kasta. Iso ka tinapilik. Tamo ka kabaglam. Tibilbilin ko kan kawakin. Ngamunukas pangarigan at concern mo. Awagan naklaan, okay? Uwan, boss. Namnamain nyo. Kataganad kayo iti pa nagbiyahe, boss. Sapay la ko ma. Tagbalin ana saya ti resulta dagiti check up yo. Agyaman hak, Joaquin. Manumaldawan ang napaliiw ko asabali ti Jarna. Sakat madlaw akas lakim mutong ken agkakapsot. Kat na kumpirmaklaan na dagayam at talaga ti sakit na, idi nagpakada kanyak a pumanaw iti sumagmamanungal daw tapno ang pa-check up. Napanawan na nga rod kanyak ti amin a responsibilidad iti gas station manang. Kat inka gumaak na inaramid ti amin, tapno tuloy-tuloy tinaanayas nga operation ti gasolinaan. Naglabas ti sumagmamano alawas, agingga idisimmang patmutlaan ni boss. Ngam panagkita, kat kaslakim maru ti rekritnaan na. Agingga iti maysa nga aldaw. Sir Joaquin, ni boss, natali mo daw. Anya, umawag kayo at hagos iti ambulansya. Darasin nyo. Imawagan ni Joy, sir. Paumaydan ditoy. Ayan na nga rod ni boss ita. At da ijay opisina, sir. Tamtimingin da Joy, kandag iti kakadwana. Hapagiso, at daitan ta ambulansya, David. Ala, darasam. Umay ka tamapantay itayan ni boss. Darasam. Kumusta ti trabahom, anak?
Payakas la madandanagan ka. Nanang, intaray mo nga itay ni boss sa ospital. Natali mo daw iti opisina na. Ha? Nay, apay, anya tinapasamak iti bus mo. Diyak mo tamo, nanang. Ngam, manipod si Mangpot dito'y, manipod iti pa nagpa-check up na. Nadlaw ko kasla ka na yung nagkakapsot. Amang ano talaga nga adarikrik na anak ko. Ay, sapay la kumatawan tinadagsan a sakit na. Naklatak nga rod. Itay bagati kakadwak, natali mo daw ni boss ko, nanang. Kasasauna ka no ti kaherami. Kalpasan na, kilatlatan na natumba. Naibaglaan na. Tadagos mo tadimtang tinawagan dang ambulansya. Kat anya nga iti ko nadagiti doktor anak ko. Masapol ka na ma-check up. Itay medyo simayatan tirik na ni boss. Impilit na ba't tinagawid? Takon-takan na kanulangan ti doktor na. Tayson ti makaamukan ko na. Ay sapay la ko mga ruda. Tamaimbagan mo't la adagos anyaman ti rikrik naan na. Sapay awan samot dito iti pamilya na. Naitangarod kat nanang. Amuyo mo't ten. Balo ti boss ko. Kadagita anak na. Adamot ten pamilyada iti abroad. Iso talagang agmaymaysan ni boss dito Pilipinas. Di na ngamin mapanawan ti negosyo dahi ti daydi asawa na. Ay na, nagrigat mo't nga rod at isasaadan ti busyo. Iso asaya atom ti makilangan kan kwa na anak ko. Panunutom laangan nga adda amam anas kan ataripatwam. Talaga kas tataramidak nanang. Nang runa kat ti boss ko ti makagapo. No apay nga adda tayo itay-tayan tayo. Oray ti panang taripatok man lang kan kwa na ti maisubad ko kadagiti na ipay na kanyak anasayaat. Kumusta kayon, boss? Anya ti marikrik na yo? Joaquin, ada napateng nga ibagakan ka. Boss? Nadagsan ti sakit ko. Kat diniritsan akong ti doktor ko asaan ang maagasan pa'y. Ha? Amok. Ken marikrik nak. Asaan ako nagbayag, Joaquin. Boss, saan kayo kumamot ni agsawi ti kasta? Tikag danag, Joaquin. Naisagan akong tibakig. Amok, nga umadanin ti panangipulang ko iti bulot ko apyag. Nakasaridak matan dagiti anak ko nga dahil ti abroad may papan iti kasulinaan. Awan kadakwada ti mayat amang ituloy amang imaton iti negosyo. Boss? Kulada anasaysayat ka no ilakok langhen. Saan ko kaya tamapasamak dahi tawakin? Agsipod ta na patiganyak da ito yung negosyo. Tada ito'y tinangbiag iti pambilyag. Nakaturpos dagiti anak ko, kapo iti kasulinaan. Kang runaan iti amin. Dahil siya kasulinaan, kapakalaglagi pa, iti nagawanan nga asawag. Anya nga rin ti plano yo ita, boss? Napanunot ko apagtalinadan ti kasulinaan. Saan ko nga ilako? Aging nga dak payabihag. Kitawakan ka at tulungan na amang imaton iti kasulinaan. Ha? Panunot na makukwamatan da dyan ni Koso. Boss? Nakitak no kasano ngayon patag mo ti trabahom, Joaquin. Nakitak no kasano ti panangisakit mo kadag iti empleyado.
Iso na sakit para kanyak no mapukawan kayo iti trabaho no ilakok ti kasulinaan. Kaya't iti asawan, Boss Wen Joaquin, ituloy ta maniharan ti kasulinaan. Kat ikarim ko makanyak ita. Ora mismo, ita Joaquin. Nga uray awanak ton, aramidam ti amin nakapalam. Tapno agtultuloy day dyan negosyo. Kat ibagakan ka. Amin na mapanawak tono bilang ipatawid ko kan ka, Joaquin. Ha? Gami karim. Adi mo baybayan dagiti empleyado. Anya, Joaquin, kaya't ko amang ganti sungbat mo. Nawatam ka di dagiti imbagakan ka. Boss, jaka mo no. Noon niya ti sawak. Agyaman nak iti dayto yung ngayon payo kanyak. Kat ikarik, boss. Talipatuan kayo na sayat. Kabayatan ti kadayo pa'y ditoy. Imbilang kayo ng amak, boss. Napatig kayo matin kanyak. Agyaman nak, Joaquin. Kaputi na tanang ko. Itapay lang. Naragsaka ko na mga pulang iti bulot ko abiyag. Kaputamok nga adda itinatalgan nga ima ti kasulinaan kastamatan dagiti empleyado. Boss, di kay ko magsayo ti kasta. Basta ti kayat ko, agpapigsa kayo ko ma. Tapno napapahawt pa iti panagkadwa tayo. Nanang, kinasaunak ni boss. Maipapanitian niya anak ko. Kan kumusta gaya man ti boss mo? Impod no na kanyak ti may papan itinadagsin na sakit na nanang. Kan, tipod-pod no akasasaad na sigun kadag iti doktor. Ha? Ay, Diyos ko. Nanang, impaimanan kanyak ti gasulinaan. Siya ka nun ti makamoy ti amin. Panunutok ka no, akasla kukuwak matanday jay. Anya? Day tatagpay sunanang. Aday paunay-unay na kanyak. Diyak to kumakano baybayan ti gasulinaan. Nang ro na dagiti empleyado. Diyak kano'y palubos, amaawanan day ti trabaho. Nagsaya at matan ti boss mo, anak ko. Talaga na imbaga tao, nanang. Taitilaksit ti kasasad ti salunat na. Ti masakbayan dagiti empleyado ti pampanunutan na. Kastamatan ti masakbayak. Iso abayat nga adapay lang nga biyag. Aramidak mati amin. Tapno marikna na akasla da pamilya na dito'y nanang. Uwan, anak ko. Aday umat nga minti ayan dagiti anak na. Sa anak pa sigurado. No, anyan to tagbalin a desisyon da maipapan ka ni boss nanang. Ngam kapayatan nga dapay dito ni boss. Taripat po ka na imbag. Aywanak, kasbukod ko nga ama. Rumbang laeng anak ko. Babaen man laeng iti kasta nga aramidam. Masubadam ti amin a kinaimbag na ken ka. Uwan nga rod nanang. Katagyaman ka iti Diyos, kadagiti parabor nga impaay na ken ka. At ibos mo tinagbalin nga instrumento. Tapno magunod mo amin at artarigagayam iti biyag. Uwan nanang. Diyak to liplipatan day ta. Katagyaman akmut kada kayo. Tadda kayo akanayo namang tartarabay kanyak. Para kada kayo day ta baligik nanang. Kastamot na para kada kitag kasapulan iti panggadan.
Takas na ti kayat ti boss ko. Ti makatulong kami kadagitag kasapulan. Impaay ko ti amin nakasapulan na, kas may sa apudpud nung anak. Gaputa kayat ko ama iparik na kankwana, nga isukat saan na agmay-maysa kadagidi agundaway. Talpasan ti sumagmamano abulan, si Mangpet ti maysa nga anak ti Bosmi di ti Pilipinas, kat insurot nan ti Bosmi iji Amerika. Kat kas iti kayat na mapasama, rinaamat dagiti anak na. Naipatawid na rod kanyak ti panangimaton iti gasolinaan. Tinungpal ko amin abilin na kanyak may papan iti intalok na negosyo nang runa ti makatulong kadagiti agkasapulan iti panggadan. Kat si papan nakalakmat amang ibaga, anaaddaan pa yan iti branch ti gasolinaan na intalok na kanyak. Idilaan kanikadwa abulan manang, naidanon kanyak ti damag api musayon ti amo mi. Nagsakit arinik nami ti ipupusay ni boss manang. Nang runa ta nagserbi asaan laang abos kada kami, nudikat kasla maysa nga ama. Nagdakkel abanag tinaibati kanyak a negosyo manang. Kat inkarik iti bagik, na imanihar ko anasaya at tigasuninaan, agingga iti maudi nga anges ko. Pudno gayam ti kunada manang, na anyaman adawatam iti namarswa, ipaina, kat mga ramat kadagiti tattao anasaya at ti panagpuspuso da. May saditan day di boss mi, kastamutan ti pamilyana. Kararag ko asapay kumata adupay aparabor ti ipaay ti Diyos, iti naulila a pamilya ti amo mi. Gapu, iti kinasaya at da iti padada a tao. Daytoy ti pakasarita at manang. To'y pagayam mo. Nanapit nga do ti mangipagarop na itilaan pelikula a mapaspasamak ti kastoy. Nga may samanan apam managnak to'y pakasaritaam, adagiti saan anakapapati apagteng, kat mapaspasamak met iti pudpud no abiyag. Agserbi ko mga inspirasyon kadagiti dumdumngag day ti apakasaritaam, tapno di tay liwayan ti kumararag kan adtalat iti namarswa, tapno ipaay na amin at arigagay tayo iti biyag. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.